Ei, Joel bwsa, bwrwi wansuk tong. Ans, ulta pulta kok ta sadi, ang nwng hai borok kok saya. Nwng hai Joel bwsa bo kok sana dorkar nangya ang bo. Hai babu, nwng oro tang asugwi mokol kap tongsa? Ma, ano ani dolok juari bwsa hwno, hwnkhe ang dukhu nangwi sojjo khai manya. Wngkha babu, bui je phano sai tongthung, buini kokno ta nadi. Bui je sanai je phano sai tongthung, himdi nogo thanani. Oi babu, tongla? Tam sari kaka. Babu, nini baba khai? Tamo nuk nukliya khum jaga rogo, nok rogo da tong na bo jaga tong? Kaka, baba ni khobor rok ta nahadi. Norok baba no jani munda rok mwthangwi kobor khaisuka. Ahare babu, nwng ta aswkni kaka no hamya wansukba? Amtwi ni bagwi nini baba no rutungmani kok ya bwle. Ang jani munda rok mwthangliya tabuk, nini baba no rang rithai tongo 10,000, oboni bagwi se rutuk tongo. Hai phano kaka, baba no khusta khaisidi. A 10,000 rang bo nwng nasidi. Ma bai baba walai toklai wng tongphuru, abo norok saidi man, aboni daityo tak sabo nanai? Ba, babu, atwi rok ta wngdi, atwi ta wansukdi. Aboni ma babu no walai riya bwle. O 10,000 rang bo, borok ang naraknani nini babuni rang rokno. Ang nakha khe bui bai tam hinjaknai, buini rang chao hai rai hinjakgano. Amtwi rok ta wansukdi babu. Kaka, nwng tak baba no rang 10,000 rina thangkhai, baba teisa jani munda thwngwi norokno loss khe narwgano. Aboni slai norokno nahai sisidi. Babu, nwng bo hai rok ta wansuk sidi. Ang bo tei nini babu no jani munda mwthang riliya. Tani nini babu ni rang 10,000 rok no le ang nahai tong sina ba. Kaka, tak tei atwi sai wng si. Ma bai baba bulaiwi bokhorok no ma nokni ongkhor saka. Tei ani dolok bo ano juari bwsa hwno. Ani khao bwswk dukhu nang tong. Wngkha, wngkha babu, dukhu ta nang di. Haiphano nini babu no ang bai malai di hinwi sadi kisa do. Ako nang thaka. Nungdi, ingo dara nungdi, nungdi. Aswk phaiya phaimani nungdi. Nwng ano mwnai, tam nungya tongno na. Do ako nwng bo khojak ta. Ang khe to nwng khai no waisa no ekbar bano jirik sa. Da kong. Nungdi, nungdi. Eko sadi. Chawane, mo bojan mangso sadi. Abo ang uko khikruk siya paran tumani. Khikruk siya paran ne? Ba, mo ne korap le. Nung bedara phaya phaiman. Nang kese khui diwan. Kisa no khusiri mo bele kora. Angni bagwi si tu hingka. Khna ka de. Tadi. O boijuk bai phai de nwng. Hinjak twrwngwi tongno. Obono hino mo musuk kisa nwngwi no paiwi thanglaima hambo. Thangya, boro thana thangya. Nwngno. Olo da boijuk rok phai da golok golok manson no nwng nono talang khai ba ang bo hinjak bole. Ano manson kwrwi diba. Bwsai ma talang khaino ang bo hinjaknai hai se. Hwnkhe abono bwsai no yak laiya no mwnai. Boijuk phai kolo da. O botol ni khe sob nungmani ba dara do. No nungano ba nungdi do chari. Nungma to nungmani twrwk twrwk. Ta ko mai tlang cha twi ma hai. Do, do. Mono tamo nai tono ne. Do, do, ako nungdi. Hwnkhe hai phano mwnai boijuk rok phai da. Nono jala khai tongphani hima kok ta. Jala khaya, kebo khaya. Nwng tamo nai to. Siring siring khe nungdi. Khwnakar mwnai. Sade. Nwng mo nwng sai haiye. Boijakno nwng mo bu togo hwnwi. I bui sama chwng mo khwnao. Dara, o kok rok ta sadi. Waisa waisa bujak twi thango, ani bo bulungwi thango, ang bo sai mano. Hai phano nwng hai jo bui bai sikla tongo. Ang bo kaisa ang bu. Haino langkano bu hai da. Borok kaham kaham rokno chuak nung phaikhe haino bu hai da. Norok bo ulta khna khna. Tobo khwnama khai buini khuk khna ta. Nwngwi phaikha hwnkhe boijakno bu togo hwnwi khna ta. Gatri rok tang di. Buya dara. Abo choliwi no. Ang norok bai dara tas bo thungo, chadi munda bo thungo. Borok rang man ba jolio. Bo sikla tongkha hwnkhe chwla thar rang mano. Hwnkhe ang khe joliya diba? O rang khogwi no thungo. Da kong abo khok thung phano. O boijakno bo. Nong nokhorno chwng thai thaini kok saiwi phaidi ta. Hwnkhe bobo jora somoi bwsai bai tongmani bwsai bo bihikno kok thaisa saya hwnkhe bihik bo jolnai ble. O boijakro bo. Abo ta jolnai no. Hwnkhe obono norok bo jekheno thang khe amtwi jaga thangma dokan phano thangkha. Nwng ta se thung tongdi, gari phano thung tongdi. Hwnkhe nwng chuwak phano nwng tongdi. To boijakno kisa sai phaidi ta. Hwnkhe bobo nono naitok khe tak boijak phaikha hwnkhe tak norok tang thangkhe chwng lachi misa wnglak diba. Sai thango dada. Amano saya karwi se ang bono sawi thango. Hwnkhe bobo ano saya karwi bui bai sikla tong thango. Oro kheno ang jolwi buphaio. Obola saimaya chwng. O boijak rok to tong, to tongya, abola chwng saimano kok ya. Mane, nwng ma jaga phaikha khe, boijak phaikha khe, nono jokhon talang hwnkhe, bwsai hwnwi talang hwnkhe, chwngbo dol nwng bai nwng tong ble, hwnkhe chwngbo lachi misa wngjak ta. Nungdi, dara nungdi, nungdi. Nungdi nungnai. Nungdi, nungdi. Khana khe dai. Nini bajai phone khai tongkha. Gunda kwrwi pho tak thana nango ang. Tamni bai gunda khna chudi mai chuna nangkha hinkhe. Nwng ma to nungkha. Tak ma lungsa twi. Aswk no mwnai do. Tamo borok thanani aswk do hinsai to. Mai suknani. Thaimano ang. Haiphano khna sukdi. Apa, norok bo 10ta ni simi nungmani tabuk sanja wngna tongkha, 4ta baji tongkha. Nok ta bwrwi nungmaya kho. Khna khe boijora, ang tabuk nokhna hin tongo, mane sajai ang mon nungkhe thangkha. Babu, nok bo omo botol thasa kotorma nung pai bai kha bele, 3 litre rok kana oro. Hingke, hingka, bor thani achuk di, achuk di. Achuk na ba tong na, achuk na ba. Nok bo o achuk di. Kisa phano lachiya, wansukna rwngya kisa phano. Ei, nwng bono dialogue sai tong hoita, ready se ta hai. Dialogue, dialogue. Bojo phai ang thaka. Musung liya tai. Amtwi khe ma. Ei, jara achuk di. Ang thaka mwnai. Atwi tang di. Atwi ya. Ei, bojo phai thaka. Kisa phano lachi liya de ba nwng khe atwi khe mangla tongmani. Kiri no, chuwak nungmani wngkha nani atwi mang. Nwng juta bari da sa na latha bari sano? Ha? Buyo ro aswk kaham kwrwng khai, chalai nunglai tongna ma jaga nwng bahai khe disturb khai rikha nwng. Nwng khai wansukna rwng liya da, wansukna rok phai liya nini bokhorogo, ha? Bwsa bwtwi nini tongo le, bwsa bwtwi kwrwi hai nwng tai sikla jibon hai da ma tongjak. Kisa wansuk siri ba, bwsa bwtwi no pornani to tei saliya. A bin pha thaba. Ei, chumna, ei, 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 ei. Tabuk bahai ma tong sa, ha? Jom raja bai waisa bano rijak bai, ha? Ei, ma chak, ha? Nono si sine ko, ha? Nono sinina nang ko tei bo kaham khe, ha? Kaisa borok rok kaham kwrwng khai. Nung le tong nung tamo ya bo. Bahai khe bo. Radio center do khe nung ro dialogue ri tong paisa, ha? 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 Taisa nung ani lama o kebeng khai nini bisima ahai tongmani ahai wng thanai nung sai maya kho thepnwi thepnwi je ja tongo oro kabui tongdi ang taisa nung phegena. Oro kabjak nono manya khai. Bel rok nini. O bole bagwi bo ma phai. O mare bora than naisa, da bai akon bai. O mare ko mami songnani bol kok sapan kwrwi hinwi ko bol naina hinwi phaimani. O mare tei tam khainani gas rok bai bo songnai ma bo. Ma song riya tai. A gas tongma sinchi phalwi jotono thwngwi akon pai pai kha hwnkha ba. Ni mare ba kwbang hambai ko bol no nai sok ma sok jajak ta. Bui hai bo rang bo kwrwi hwnkhe tehe paiwi gas rok bai songna bo. Hwnkhe ko bol no no thumui naigwi nai hinwi phaimani ta mare. Mare hingadi nong nogo si bol bul thumna nangya, ang nong nokni ama song bai kam nangsukha, ang nono gas danani rang riwano, nono bo kam nango, nwng bai kok tongo. O mare, nwng tini le tamo achomsa ma bai kam nang ba? Mare bisi kok ta sari bol bul ya hisi hingadi, ang nono rang riwan bile gas danani. Uff, mare, nini thani le ang bwswk ha sina bo. Nini oro rang bo rithai kwbangma, mairum bo nahajak sujakya. Ang khe nini oro mang nahana ang bo lachikha bile mare. Tabuk dino lachi wngya mare hisi himsidi himdi tho. Oh mare, nwng bo ano lachima cha khaisuka. Oh mare, ang bo lachisuka bile, nwng mang, nwng mang rio, nini oro mang, nini oro mang. Kun lachina nangya hisi himdi nwng. Ma, ang tini nong nogo phaima karon khai, obo hai se. Mare no bo ang bwswk kosto o nugwi tongmaliya. Mare ni bagwi ang chwla masa nai khe rikha. Abo chalai glak, chalai glak. Agi phuru bwswk tamsa wnglaikha. Yang khai bahamjwkno khairogwi swkagwi sise wano hinwi naima se. Ano se bwtwi bwtwi toktwi toktwi wngna le. Abo chalai glak. Wngya, wngya abo. Ama norok mare ni bagwi chwla naio hin khwnawi no ang bo naimani, khoroksa naimani ta. Abo to norok swkakya hwnkhe swkakya. O swkango se mas kaisa tongwi ano hinwi bwtasong nogo thangmani. Abo se nahar phaijak na le. Boro mas kaisa ma tong bo se. Tabuk boro tei kubuni chwla bai kai manani bono wngkha. Sida Arunamoi no chabo. Ama, norok jespan hinchidi. Ang mare chwla naiba bani thangsinani. Ang bo bwswk kosto khe tongsina bo. Norok bo saimano ani dukhono, ani kostono bwswk, ang bwswk kosto khe tong tong. Tei bwswk ang khe bwswk tokjak khe tongsina ba. O mare sama bani thangsinai. Bui bo saiman baio norok ano swkagwi rohornani naimani. Norok swkak hor nangliya. Ang thangsiwano o mare chwla naima bani. Jesa phano khlai laisidi. Ang kun saimaliya. Abo ani kun dai kwrwi kha. Mare nini bwkrajwk to nono kunu phano hinya. Nwng jeha phano wng tong mano. Nono ang khari howan nini bwsai saimaya jat kha. Au mare, nwng sama chwla bai thangsinani. Ang bwswk kosto khe tongmaliya. Miya bo dol twiwi chuwak nungwi. Ai hinjago hinwi che chuwak nungo hinwi hinjago hinwi che. Ai bino bini dolong swkang no che. Chuwak kephek aro bwswk sapre sapre nukha o bwkha no. A bini dol bo chuwak nungmani baba bo nung mansugo ang bo haino bino sem sem. Ako mare ang thangkha nwng khwna phung aidrop kaki song oro thang tongwi di ang nono khwna call khai haran to mare. I do kon mare. Muno, nwng bai kok tongo, thaini thaitham, nwng khwnai de mano, joliyaui. Sadi abulo. Khwnadi Muno, chwng bwswk kosto khe choli tong, ang chikonsa chakiri se khlaio, beton bo kom pho. Teisa chini cheraini tuition rok, teisa ani bike ni instrument rok bo subaiya kho. Hinkhe tamo wngkha ba abulo? Kunu tongya Muno, nwng yang yang rang rok ta swbai di ta, chwng bo cholina kosto wng le. Swbaiya bwle abulo, nangma jaga ni swbai bwle. Hai phano Muno, nwng bo ta joli di. Nini mare no aswk rang rok ta rohor sidi, chwng bo cholina kosto wng bwle. Hai tam hima kok sa abo, ang rang rok swbaiya bwle abulo. Muno, ang jotono sai mano, nwng rang rok, mairung rok rohormani, tei kiphil da mano ba, nwng bo kisa buji sidi ta abono. Hai, abulo nini abo tam hima kok, mare masa yang tongmani, obo kisa misa mare no subai chari kha, obo chini dormo se bwle nwng abono da joli tong. Hai phano ang bo sai mano abo dorma no, chwngno kai mairung sesta rang 10 taka phansi chobani kwrwi. Tabuk bazaro somoso bwswk dam, nwng bo sai manna. Hinkhe chwngno kisa khoroksa phansi chubanai kwrwi hinkhe nwng bo abono kisa uansuk sidi ta Muno. Abulo nwng abo hamya rok ta uansuk di. Tabuk chwng buino chubama tongkhe se chini bwsa bwtwi no bo ulo bui chubanani. Nwng tang abo bujiya wng. Dokan Muno, ang nini kok jotono buji paikha. Nwng bo buji suji rang rok swbai sidi ta, tabuk tei ati tang sidi. Akon kai, mai khurchiri mai chana muchungkha bwla ang bo. Do i akon. Dogan thanani kisa bwkhanai rok khalsi gana ku. Bwkhanai rok bo jon tang ma se. kha, kisa tak dogan thang hai gana ko. Bai, oi bai. Oi, tamo? O, ema rogo ang tini, ema rogo aro mani mada bwswk hino. Ang twi rok se mwthang liya bile mwnai, ang tak dogan siri sio. Dogan da rio hino to khna khe bai. Hai phano twi rok ni bo rang mana bile mwthang di ta. O twi rok ni rang mano thik no man phano amtwi borok rok amtwi khe mwthang mani bo belai cha liya. Mwthang maya borok no tabuk ang dogan siri se kan je asa borok wngkha. Ang tei mwthang maliya twi rok no agi to je mwthang na tang mwthang kha tak to tei mwthang liya ta aboni bagwi dogan ni bo ang. Ang khai thwngnai hin phaima ta bai. Ang mwthang liya tei oino jaga phano thwng sidi ang atei samung rok no khas khlai liya mwswk mwthang liya hingkhe. Mwthang na ba nwng bai. Nwng bo rang mana no bile. Ani tini jesa phano nango bai, nwng tini salsa phano nama narwk na ba bai. Ang thwngnai hin phaima ta bai. Tabuk tei jaga thwngnai hin thangkhai bo. Aswk lama kolai hin thana nangano bile, aboni bagwi no nini no thwngnai hin phaima ta bai. Da ko nwng hakchal phano thwngwi sidi ta, ang mwswk mwthang liya, sata kaisa wng tongkha. Nogo daily daily bo phaiya hwnkhe saimaya ta. Ao bai, ang bo daily daily phai thwngbai jaya hwnkha ba. Ang bo saimaya ta bai. Ang bono nono to dogan rio to, khwnama to khwna khe. Waisa phano nono twi rok mwthang hinwi amono khwnaya kho ta bai. Ang bo, amono ang bo thwngnai hin phaima ta. Bazaro thang thwngwi sidi ta mwnai, ang mwswk bo thwng liya hwnkhe ba. Da kon bai. Aro phano ma thwngwi sinai bai, ba thangkha. Time tong hwbla thwngnani, haiphano tak thwngwi manwi o thangkha hwnkhe. Mo dogano thanani chele tongkha. Mas ma thangsinai tabuk ayang o dogano borok bir wng tongkha na, customer rok phaiye. Sas thangra na. Time bwswk baji kha, o, 3ta 6 se baji tongkha bile. Kam bo janila, janila mamang paiya. Uff, tabuk le ani khani mote khaino ang dogan rok tisaui mankha, riui mankha. Tabuk khai mwtwi samung hamya bo ang tei twi rok no mwthang liya. Bwrwi rok ati khe twi mwthang mal chalai chaya no. Wngya tobo ani khani mote dogan rok tisai mankha. Takhai santi bo tongsinai ang. Nokhla rok bo bolong wng tong bai kha, kha phajak ya daily daily no. Oi bai. Oi, tam sabo wngkha? O, ang se bai. Mwnai te tamo? Iko mairum narwk di, mairum ni phina haimani. Tongthun secha rokni bagwi tang khainai mwnai, narwk ya, talang di, talang di. Nokno rinai hinwi se iko setam paimani aboni secha rinai. Ha, o mayo, chwngno rinai hinwi se setam paimani, nini nogo tei seni se tong sina bwla sa hwnkha. Tongthun, nangya nangya, setan bising secha ri phai kha tei seni si bile. Tongthun mwnai, nwng cha di. Nini nogo nwng mangsa samung khlaio, nini bwsai bo agula khai twi rok thungo, tam tam khaio. O secha rokni bagwi ri phai phan chuk khamo, khairokma singsa. Nangya mwnai, o mairum secha rokni bagwi twlang di. Twlang di. Oho, nini bwsala daily daily si twi thwngwi nini saichung ya kaisa simi se aji chanani twlang di mwnai, ang bo nangya. Bwswk le ri phai phan se tongma hamo, lachimai singsa mairum secha rokni bagwi. Setam paima se secha ri phaio tei seni se tong sina bwlwi no. Nini nogo. Ri phai phan se tong man ta, tabuk nwng bo khairokma singsa, bui aro yagulo thangwi se mairum paijakmani. Ano saikhe agula haino twi thungo, rang rok twlangya, chuak kephek mang se nugo. Abono hino tamo bo wngjakha, mwsai rok bo kaisa abo boni tabuk ba porositi nukya da sido boni tongmung chamung rok bo. Tei tam khaisinani bai, amtwi se hwnkhe ba kwpal se ani hamliya. Thang suana kon bai ang. Ba ko nangkha hwnkhe teisa phaikhe na phaidi ta mwnai. Aw bai. Nangkha hwnkhe phaidi, ang rohor wano. Tamse o setam rok ba secha ri phai, ri phai phan se tongma khamu. Uff, papa re, phungo bo amsano kwchango. Dibor bo tukui takai maya kwchango. Sarigo bo kwchango, mo ri kutung rok se chumui ma tong su. Hai, mwnai tamo putola rok bo akon bai sa bo mangso putola de pai tubo. Tam tok bahan putola da bo tamo. Bai, abo mangso putla boya, tok putla boya, tunu putla abo mairum 2 kg si, tabuk to mairum bazaro 40 taka, 45 taka choliwi tongo. Hwnkhe ang nono 30 taka kg khe kwlango, oro o 2 kg tongo, narwk sidi abo. O kwpal, nini bwrwi khe tini se ano mairum sesa toni riphaio 3 kg paio hinwi, nwng bahai khe oro 2 kg phalna phaikhe ba ano. Hwnkhe nini bwrwi khe mwsa mwsa galak bwle, tamo amtwi rok wng ba nwng. Nwng nokni mairum se tabuk phalwi tongphaikha mwnai khwnadi. Chwng bihik bwsa bai susto khwlaiwi tong tongdi, sapung hopung omo hai khe nwngkha hinkhe wngya bwle, tiri rok thwngwi, jandi munda rok thwngwi. Haiphano bai, narwkgadi, tiri thwngna bagwino obo ang nono kwlangna phaio. Obo tiri no thwngnai rang bai, amo bagwi se narwkdi, ani yago rang kwrwi tongkha. Nangya mwnai, ang tiri rok mwthwngliya bwle, sapta kaisa wng tongkha, nwng saimanya de ba ang tak dogan se risi o. Hai, bai, ang saimanya bwle, nwng bokhorok tiri yakar rikhala. Ang sapta kaisa wngkha mwnai, tiri yakarmani. Ang amtwi samung hamya rokno tai khlailiya. Chini borok rok bukung bara rok naidi, tiri thwngwi hai tolao kwlwngmang, kwlwngmang, kwlwngmang wng thangbaikha. Buini jati khai teibo kuchugo mang kao. Oborokno kisa nwng uansugwi bihik bwsa bai susto khlaiwi nwng sarigo susto khe kok ba sawi, lam sawi tong tongdi nogo, nwngya chaya khlaiwi omo hai beboharno ta khaisidi mwnai. Oborokno bebakno yakarwi ridi. Bai, nini kok khwnawi ani bwkhao belaino kosto wngwi thangkha. Ani bwrwi khe o mairum sesani bagwi, senwi setamni bagwi bwswk se kosto khai. Angbo saimano, obo ang nokni se khogwi tuo bai. Angbo tei phalliya bai, nini kok khwnawi. Aw, ta phalsidi mwnai, angbo narwkya, nini bihikni tinino sai kwlang thango ano, setam se tum wngkho kamla khaiwi, pai tujago bai, sesa nono riphaikha, hwnkhe ang narwkya hinkha, bo ha kheno ano kwlang thango. Ang aboino o tino yakarwi rikha nukya diba, mwthwngmani, ang tak dogan siriwi ani bwkhani mojo moto khlai dogan ri tongo. Aho, bai. Bai, amoni kok khwnawi kaisa mane bujima phaikha ta. Mane buino mane juar thwngwi onek no loss wngbaikha. Hwnkhe ang to lab bo wngo, loss bo wngo ang bo do. Hwnkhe aboni bagwi mane omo kunu lab kwrwi haino uansugo ta ang. Hwnkhe aboni bagwi ang tabuk tei kunu alka samung kaham uansugwi khlainani bagwi uansuk tongo ta, hwnkhe nini kok khwnai ang obo uansugwi khlaisinai. Amtwino khlaidi mwnai. Tini hoite tai khailiya omo hai totally samung bodo hamya. Yakarwi ridi omorokno. Yakarwi sinai ang bo bai. Bo thwngliya bai, tei thwngliya. Ani bihik bwsa bai no ang kaham kwrwng khe tongnai bai. Aw, aw. Onek ani bihikno bo ang kosto rikha. Ani bwsa bo onek no kosto wngkha. Ani bihikno ang tabuk nakar se sanai jani bai. Aw. Do akon mwnai aswk tabuk ta nwng sidi o samung rokno yakar bai sidi, twi jua bat ta thwng sidi. Thwngliya. Bihik bwsa bai susto khe thang tong. Ang nini no jani mano thwngmano tei thwngliya. Amo tei ma thwngliya. Bai ni kok khwnawi bai ano nakar sidi ang khulumo nono. Nakar kha, nakar kha. Bai. Mairum sesa. Ang ani bihikno. Aw. Bai, thangsinai. Do akon, do akon mwnai. O Mwtai rok, nwng ano bwtwi bwsai rikha. O Mwtai rok, o ani kharok le nwng. Bwtwi bwsai bo mankha, aswk kosto kosto khe ajiwi. Mairum seta paimani. Buino seja suwi tei serwi tongmano sino se. Dalangwi phalwi ri. Ang tei tamo tong sinani. Bwtwi bwsai bujiya bo wngkha. Bwswk kosto khaile ang tei tongmaliya o jaga. Kwthang tongwi kuno lab kwrwikha. Ani bwkhano je bujinai bo se ani bwkhano teibo swbaiwi tono. O Mwtai rok, ano bwtwi kwpali o kwno rok. Ang tei bwswk oshanti khe ma tongnago. Ano bwtwi kwpali homa kwlai kheno rok. Bwswk oshanti kosong khe tei tongmani. Bwtwi bwsai bo riyokha. Ani bagwi uansukya kha, uansukya, bwsani bagwi khe uansukya. Bwtwi borok ba ano mala riyokha. Mwtai rok. Hai, ma nwng oro tamo kap tongkha? O, kapya bwle babu, nwng mai da chakha? Mai chakha. O, boro mai man chakha sa babu nwng? Nana boroni bo twi song chario. Ma, nwng oro tamo achugwi kap tongsa? Ang nono bwswk naitugwi lengkha. Hindi nogo mai chanani. Thani babu, nwng thangsidi. Ang phai cha phai ano, thangsidi nwng thani. Hindi ma hindi, olo khe nono baba phai, bo phai ano. Thani ba nwng thangsidi, ang phai ano. Oi mare. Hai mare, nwng oro boro twisa naisigwi mok tong hasa. Khe tamo khaina sa mare. Nogo tongna phano muchungliya, ani bwkha se bwthakliya. Tamo wngkha ba? Kunu wngya mare. Ang khai nwng nogo thangwi nono nutuk suka, nono nukbuya. Hwnkhe olo nini cheraino nugwi swngmani twisa gana o aswk tongwi o hin sao, hwnkhe ba nono nutugwi phaikha ta. Tamo wngkha ba mare, nwng ano sana ba? Kunu wngya mare. Chini nogo himdi mare, tini chini o jaga panda narwkjak tongo. Nini cheraino bo twi di, chini nogo mai o kupulung khai chai phai mano. Ihe mare, thang manglak. Himdi mare, tamo ba thana thang hinle tamo wngna tongsa. Ihe mare, thangya. Swrapsani kok se bwle mare, himdi kunu wngya. Ihe mare, manglak abo. Himdi kunu wngya mare, himdi. Mare, nwng tamo mok tongkha ba? Kunu wngya mare, ang tension wngma se kwtwi. Sana ba mare. Mare, mare, nwng sa phaikhe. Chungte, ano nakari siri Chungte, ang bul khaichuka, pura bul khaichuka. Iko ang nini chain bo uko, bini oro sutuk tukha ko, nasing naidi. Chungte, ani jibono onek bul khaikha, ang nono onek sathok pithok khlaikha, ang tei khlailiya. Miya bo mairum senwi ang no khogwi talango Chungte do. Ni kori chain. Ang nono puitu chaya. Drugs nwng phaijao khna nwng. Nungya bile, Chungte nungyao. Tei nungliya chuwak ang. Mwnai, chwngbo tak omo hai tei tongmung tongliya, chandra mundra mwthangliya angbo. Nini bwsai no bo eko mane bujikha bobo, nwng bono believe khaisidi. Ani bagwi norokno songsar rogo onek problem wngkha, walai kaijak phaikha, kaklaimung phaikha. Norok onek walai laikha. Ano bo nakar rwsidi mwnai. Chungte, ang nono no satok pitok khlaikha. Tei khlailiya Chungte, ano nakar rwsidi Chungte. Chungte wngkha ano nakar rwsidi. Ang nono jora nasing tongo nono. Boro hamnai ni. Bul khaisuka ang. Nono busuka, toksuka. Ani bwsano bo ang naikuljak-liya. Nono bo kaham kaham chari manliya. Naila yak bwswk chikon chikon wng thangkha nini. Chungte ano nakar rwsidi. Wngkha. Wngkha. Wngkha mare ta kaplai sidi. Wngkha tabuk tabuk simi kaham kwrwng khai tonglai sidi. Ta walai suklai tei ta wnglai sidi. Ang thangkha mare. Wngkha, ta kaplai sidi mwnai. Norok bo, ang bo tei mwthang-liya. Ang mwthangmani hoite norokni onek problem phaikha. Buini bo phaio norokni phaima haino. Omo hai mwthangmani ekdom chaliya ani. Ang bo thangkha akon.